Helo, shwmae, a chroeso nôl i wythnos arall o Ddydd Mercher Cymraeg. Helo, shwmae, and welcome back to another week of Welsh Wednesdays. Yr wythnos yma, rydym ni yn mynd i ddysgu sut i ofyn cwestiynau cyffredin i'n ffrindiau. This week, we are going to learn how to ask common questions to our friends. Beth yw dy hoff fwyd? What is your favourite food? Un waith eto. One more time. Beth yw dy hoff fwyd? What is your favourite food? A oes gen ti frawd neu chwaer? Do you have a brother or a sister? Un waith eto. One more time. A oes gen ti frawd neu chwaer? Do you have a brother or a sister? Wel, dyna ni am wythnos arall o Ddydd Mercher Cymraeg. That's it for another week of Welsh Wednesdays. See you next week for some more useful Welsh phrases. Gwel chi wythnos nesa am fwy o eiriau Cymraeg.